sem breyti lífi barna. Í fyrra tókst UNICEF að semja 21.403 barnahermenn lausa. Meira en helmingur þeirra er komin aftur til fjölskyldu sinnar. Með hjálp margra veittum við 3 milljónum barna meðferð við alvarlegri vannæringu. Það bjargaði lífum barnanna. Faran er einn þeirra. Við sáum til þess að 11,7 milljónir barna á hamfarasvæðum fengu skólagögn og útbjuggum 330.000 skólastofur. Í Egyptalandi byrjuðu 1326 börn með fötlun í skóla. 3 milljónir barna í neyðarastöðum fengu sárfélagslega aðstoð á árinu. Með stuðningsfólki okkar tryggðum við fleiri en 40 milljón manns hreint vatn. Þar að auki fengu 17 milljónir aðgengi að góðum salernum. UNICEF kipti 2,5 milljarða skammta af bóluefni sem dreift var til 100 landa. Við náðum til næstum helmings allra barna undir 5 ára í heiminum. UNICEF fyrir öll börn.